안녕하십니까. Saludos cordiales. 가늠한 여자 이야기 모든 사람이 꼭 들어야 할 이야기입니다. La historia de la mujer adúltera es una historia que todos deben escuchar. 사실은 가늠한 여자 이야기는 우리에게 놀라운 사실을 보여주는 것은 Lo cierto es que la historia de la mujer adúltera nos habla sobre una verdad asombrosa. 어떻게 죄를 지은 사람 죄에서 벗어나는가 그 사실을 정확히 보여주고 있습니다. Nos enseña cómo alguien que ha cometido el pecado puede librarse del pecado. 이 가늠한 여자는 가늠하다 잡혀서 이제 돌에 맞추게 끌려갔었습니다. Esta mujer fue sorprendida en el acto mismo del adulterio y estaba siendo llevada para ser apedreada. 하나님의 은혜를 입어서 이 여자는 돌에 맞아 죽어야 하는데 Ella recibe la gracia de Dios, pero originalmente debía morir apedreada. 세관들과 바리새인들이 말했습니다. Los fariseos y escribas dijeron, 이 여자 그냥 죽이지 말고 예수님께 한번 데려가 보자. no es necesario matarla de inmediato, llevémosla ante 죄인을 Jesús. 사랑하신다 이 여자를 죽이라고 말라 그러니까. Ya que Jesús ama a los pecadores, ¿cuál creen que será su sentencia? ¿Nos dirá que la apedremos o no? 하면 그 이제 죄인을 사는 예수 말이 안 되는 이야기고. Si dice que la apedremos, estaría contradiciéndose, pues él dice que ama a los 돌로 치지 pecadores. 말라 그러면 율법이란 돌로 치는 율법 어기는 자가 되고. Y si dice que no la apedremos, estaría violando la ley. 그건 단순하게 예수님을 시험하려고 데리고 왔습니다. Ellos trajeron a la mujer ante Jesús con el fin de ponerlo a prueba. 그 예수님의 눈에는 그들하고 다른 눈을 가지고 계셨습니다. Jesús tuvo una perspectiva distinta de los fariseos y escribas. 가늠했다 잡힌 여자도 죄인이었지만 Es cierto que la mujer sorprendida en el acto mismo del adulterio era pecadora, 돌로 치려 그들도 모두 다 죄인이었습니다. pero todos los fariseos y escribas que querían apedrear a la mujer también eran pecadores. 똑같은 예수님을 같은 자리에 여자도 그 사람들도 만났는데 Lo asombroso de esto es que al igual que la mujer, todos tuvieron la oportunidad de encontrarse con Jesús. 예수님 앞에 나와서 그 여자는 죄 사함을 받고 돌아갔는데 La mujer pudo volver a casa habiendo recibido el perdón de sus pecados mediante Jesús. 다른 사람은 그냥 부끄러워 그냥 돌아가고 말았어. El resto regresó avergonzado a sus casas sin recibir nada. 따진다면 그게 몇 명 왔는지 잘 모르니까 비율을 정확히 계산할 수는 없지만 Debido a que no nos da detalles, no sabemos cuántos se encontraban allí. 여자를 돌로 치려 한 사람이 50명이 됐는지 100명이 됐는지 모르겠지만 Pudieron haber sido 50 o 100 personas que querían apedrear a la mujer. 정말 죄인으로 왔다가 예수님 만난 뒤에 그냥 죄인으로 그냥 돌아갔어. Pero ellos vinieron a Jesús siendo pecadores y volvieron siendo pecadores. 가늠한 여자는 분명히 죄인으로 왔다가 예수 만데 죄를 벗고 돌아가는 모양을 봅니다. La mujer adúltera llegó siendo pecadora, pero volvió siendo liberada de sus pecados. 이 성의 중요한 이야기는 예수님께 여자 너를 고소하는 그들이 어디 있느냐 너를 정죄한 자가 없느냐고 물었습니다. En la Biblia vemos que Jesús le dice a la mujer, mujer, ¿dónde están los que te acusaban? ¿Ninguno te condenó? 여자가 아무도 없다고 말했어. La mujer respondió, ninguno, 이제 Señor. 예수님만 남았는데 Solo quedaba Jesús. 놀랍게도 예수님 말씀하셨습니다. Sorprendentemente Jesús le dijo, 나도 너를 정죄하지 아니하노니. ni yo te condeno. 저는 제가 19살 때 Cuando yo tenía 19 años, 죄 때문에 참 많이 갈등하고 고통했습니다. viví con conflicto y sufrimiento a causa del pecado. 죄를 사함받으러 새벽마다 와서 죄를 용서해달라고 기도했고 Cada 회개했고 madrugada iba a la iglesia a pedir perdón por mis pecados y me arrepentía. 이렇게 주를 믿는 믿음을 가지고 죄가 점점 더 심해지지 더 적어지지 않는다. A pesar de mi fe en el Señor, mis pecados empeoraban en vez de mejorar. 오늘 나는 가늠한 여자를 생각했어. Un día pensé en la mujer adúltera. 이 여자는 간음을 했는데 Esta mujer había adulterado. 돌에 맞아 죽을 뻔했는데 Estaba a punto de morir apedreada, 돌에 맞아 죽지도 않았고 pero no murió apedreada. 예수님에게 올 땐 죄인으로 왔다가 갈 때는 어렵겠다. 정죄함을 받지 않고 죄를 사함받고 돌아간 얘기. Vino con pecado ante Jesús y se fue sin pecado, es decir, obtuvo la vida sin necesidad de ser condenada, siendo perdonada de sus pecados. 오늘날 이 세상에 참 많은 사람이 주일마다 교회 와서 예배를 드리고 하는데 Hoy en día muchos asisten a la iglesia y participan de los servicios. 여러분 그들이 이 교회에 와서 예배를 간절히 제사함 받기를 원하는 사람들이 얼마나 많은지 모릅니다. Y muchos de ellos desean de corazón ser liberados del pecado y por eso asisten a los servicios de la iglesia. 올 때 죄인으로 왔다가 Muchos van al servicio de la iglesia 그래도 siendo 죄인으로 pecadores 예배를 마치고 돌아온 사람이 많다는 겁니다. y regresan a sus casas siendo pecadores. 그럼 여기 가늠한 여자 이야기 비한다면 Si lo relacionamos con la historia de la mujer adúltera, 가늠한 여자는 올 때는 죄인으로 왔다가 la mujer adúltera llega siendo pecadora,
할 땐 죄 사함을 받고 돌아갔습니다. Pero de regreso volvió habiendo recibido el perdón de sus pecados. Jesús le dijo, 나도 너를 정죄하지 아니하노니 ni yo te condeno, 다시 죄를 범치 말라고 돌려보내. vete y no peques más. Y así la despidió. 놀라운 사실이었어. Este es una verdad asombrosa. 오늘 참 많은 사람들이 이 성경에 쓰신 목적은 La razón por la cual se escribió esta Biblia es, 우리도 가늠한 여자처럼 죄를 지었기 때문에 ya que nosotros también pecamos, tal como la mujer 교회 올 adúltera, 때 죄인으로 왔다가 cuando llegamos a la iglesia siendo 돌아갈 pecadores, 땐 죄를 씻은 바 가늠한 여자 밝은 마음으로 가야 하는데 pero al final del servicio, tal como la mujer adúltera, deberíamos regresar a casa siendo libres del pecado. 참 안타까운 참 많은 사람이 교회 올 때 죄인으로 왔다가 Es triste, pero mucha gente que asiste a la iglesia llega siendo pecadora 죄인으로 돌아간다. y regresa a casa siguiendo con el pecado en su corazón. 똑같은 주님 죄 용서해 달라고 기도합니다. Y al día siguiente otra vez pide perdón al Señor por sus pecados. 이게 성경을 모르기 때문에 일어난 일입니다. Esto sucede por desconocer lo que la Biblia dice. 여러분 우리를 죄에 건져줄 분 누굽니까? ¿Quién es el que debe salvarnos del pecado? 예수님 말고 또 다른 분이 있습니까? ¿Acaso hay alguien más aparte de Jesús? 예수님 우리 땅에 오신 우리 죄를 사러 오셨고 Jesús vino a la tierra para salvarnos del 십자가에 못 pecado 박혀 죽으신 것도 우리 죄 때문에 십자가에 못 박혀 y 죽으신 murió en la cruz por nuestros pecados. 여러분 그렇다면 우리가 정확하게 이야기할 수 있는 것은 Por lo tanto, podemos decirlo con claridad, 가늠한 여자만 죄인이 아니었고 que la mujer adúltera no fue la única con pecado en aquel 모든 lugar. 사람 다 죄인이었. Todos los presentes eran pecadores. 그들이 예수님 앞에 죄를 사러 오신 예수님 앞에 왔다면 Si Jesús había venido para salvarlos del pecado, 가늠한 여자만 제사 안 받고 돌아가야 하는 게 아니라 no solo la mujer adúltera debió regresar habiendo obtenido el perdón de sus 그들도 다 pecados. 제사함과 기쁨으로 돌아가야 했습니다. Todos los presentes en aquel lugar debieron volver a sus hogares con gozo 예수님 por haber 앞에 obtenido 우리 el perdón de sus 죄 pecados, 예수님 앞에 왔는데 aunque estuvieron presentes ante Jesús, quien nos libró del 올 때도 죄인으로 pecado. 왔다 갈 때도 죄인으로 돌아가는 거예요. Pero ellos vienen con pecado y regresan con pecado. 뭘 이야기하고 있는 겁니까? ¿Qué es lo que nos trata de enseñar la 많은 Biblia? 분들이 교회로 옵니다. Mucha gente va a la iglesia. 예수를 믿습니까? ¿Cuál es la razón por la que creen en 제사 받고 Jesús? 하늘나라 가려고 믿는다고 합니다. Dicen que creen para recibir el perdón del pecado y para poder ingresar al reino de Dios. 받았습니까? ¿Pero han recibido el perdón del pecado? 아직 못 받았어. Aún no. 얼마 동안 믿었는데? ¿Por cuánto tiempo han creído en 30년 Jesús? 믿었는데. Por 30 años. 얼마나 믿었는데요? ¿Por cuánto tiempo has creído? Por 50 años. 생각을 해봅시다. Vamos a ponernos a 교회 다니는 pensar. 분들이 La gente que asiste a las iglesias, 교회 다니 교회 행사에 참여하고 asisten a los servicios y a las actividades de la iglesia, 헌금도 하고 전도 대회도 하고 교회 행사 다 참석해. ofrendan, organizan los eventos de la iglesia, salen a predicar, participan en todo. Pero lo que me gustaría preguntarles es, 나이가 60이 되고 cuando ellos cumplan los 60 años, 10이 되고 70 años, 나는 80까지 됐다. supongamos que alcanzan a vivir hasta los 80 años. 병원에 암이 걸려 이제 병원에 곧 죽을 날을 기다리고 있는. Si aquella persona está moribunda en el hospital por causa del cáncer, 30년 동안 예수를 믿어 제사함을 받지 못하고 이제 죽음을 기다리는 사람들의 마음을 생각해 봐. imagínense en alguien que vivió sirviendo al Señor, sin embargo no pudo recibir el perdón del pecado y ahora se encuentra al filo de la muerte. 당장 오늘 안 죽을 테니까 Aunque no muera hoy mismo, 내가 있어도 aunque tuviera pecado, 내가 죄 씻어지겠지. algún día mis pecados serán limpiados, 막연한 dicen. 마음으로 교회 다니는 분들이 많습니다. Muchas personas asisten a la iglesia pensando de esta forma, con 내가 negligencia. 이제 나이가 많아 늙어 죽을 때가 됐는. Pero un día envejezco y me encuentro cerca de la muerte. 병원에서 의사들이 진단합니다. Los doctores me dan mi diagnóstico. 살기 3개월 더 못 살 거. Usted no podrá vivir por más de 3 meses. 3개월 더 못 산다며. Si yo fuera capaz de vivir más de 3 한 달밖에 meses, 못 산다며. si solo me quedara un mes de 뭐가 vida, 문제겠습니까? ¿cuál sería el problema? 재산이 문제가 되겠습니까? ¿Sería un problema mis riquezas? 명예가 문제가 되겠습니까? ¿Mi honor sería un problema? 좋은 음식이 문제가 되겠습니까? ¿Sería un problema la comida? 아닙니다. No es 하나님 así. 앞에서야 합니다. Debemos estar delante de Dios. 그냥 죄인으로 왔다 죄인으로 돌아간 사람들. Aquellos que vinieron como pecadores y se fueron siendo 나이가 pecadores, 늙어 죽을 때가 가까울 때 cuando envejezcan y se encuentran al filo de la muerte, 얼마나 그들이 고통스러워. ¿cuán grande creen que será su sufrimiento? 종종 그런 이야기를 듣습니다. Con frecuencia escucho 교회 esto. 어떤 장로가 있었는데 En una iglesia se encontraba un 재산도 있고 anciano. 돈을 교회에 많이 바치고 Él tenía muchos bienes, ofrendaba mucho dinero a la iglesia 예수님에 산다고 살았어. y vivió toda su vida confiando en que vivía confiando en el Señor. 눈앞에 있는데
Pero al llegar al filo de la muerte, 뭐 일주일 안에 죽을 것 같은데 sentía que dentro de una semana moriría. 내가 죄 사함을 받지 못했다면 Si no he recibido el perdón del pecado, 얼마나 안타깝겠어. cuánta lástima sentiría, ¿no? 정말 안타까워. Sería muy triste. 미칠 것입니다. Se volvería loco. 죄가 있던 지옥을 가야 하는. Yo debo ir al infierno por causa de mi pecado. Yo creí en Jesús por décadas, 사함을 못 받아. pero no pude recibir el perdón de mis pecados. 어디서 해결해야 합니까? ¿Dónde podría resolver esa frustración? 왜 그러면 교회를 다니는데 Él siempre asistió a su iglesia, 헌금도 하고 ofrendaba, 하나님 일을 모두 하는데 hacía cada trabajo de Dios. 왜 죄인으로 있어야 할까? Pero ¿por qué continuó siendo 왜 pecador? 죄사함을 받지 못. ¿Por qué es incapaz de recibir el perdón de los 이 pecados? 성경을 보면은 Cuando vemos la Biblia, 분명히 가늠한 여자 죄인으로 왔다. 예수가 죄 사함 받고. podemos ver con claridad que la mujer llegó ante Jesús con pecado y se fue siendo libre del pecado. 예수님 하신 이야기 세리와 바리새인의 기도가 있는데 Entre las enseñanzas de Jesús se encuentran una sobre la oración de los fariseos y los 세상 publicanos. 볼 때 잘 믿은 사람이었어. Ante los ojos del mundo, el fariseo era un buen creyente, 죄를 지은 사람이었어. pero los publicanos eran hombres que cometían 보면 pecado. 세리가 바리새인보다 더 어렵다함을 받고 돌아. Pero la Biblia dice que el publicano regresó siendo justificado por sobre el fariseo. 예수를 믿는데 Incluso aunque creen en Jesús, 죄를 씻지 못한 사람. no logran liberarse del pecado. 교회를 20년, 30년 달려는 Asisten a la iglesia por 20 o 30 años, 집사가 되고 장로가 됐는데 se han convertido en diáconos y ancianos, 죄를 씻지 못한 사람. pero no logran lavar sus pecados. 사람만큼 불쌍한 사람이에요. No existe alguna persona que pueda dar más lástima que esta. Y yo era uno de ellos. Asistí a la iglesia desde pequeño, 점점 착해지는 게 아니고 pero en vez de hacerme una mejor persona, 16, 17, 18 나이가 들어가면 점점 더 죄를 많이 지어. cuando cumplí 15, 16, 18, 20 años, mis pecados aumentaban gradualmente. 예수를 믿어 죄가 조금씩 씻어져야 하는데 Si yo creyera en Jesús, mis pecados deberían irse quitando, 죄는 pero mis 점점 pecados 더 iban 심하게. acumulándose. 정말 제가 고통스러웠어요. Eso me causaba mucho sufrimiento. 요한복음 8장 이야기는 우리에게 정말 놀라운 사실을 가지고 El libro de Juan capítulo 8 nos enseña una asombrosa verdad. 무슨 얘기냐 하면은 Y eso es, 가늠한 여자 가늠하다 잡혔습니다. una mujer fue sorprendida en el acto del adulterio. 가늠한 여자를 보고 여자가 뭘 다른 게 한 게 아니었어요. Pero no nos habla de alguna acción que la mujer haya tenido que 이제 hacer 그 para salvarse. 사람들이 말해 선생님 여자 가늠하다 현자 잡혔는데 La gente decía que esta mujer había sido sorprendida en el acto de adulterio. 무슨 율법이랬냐 돌로 치라고 명했습니다. Y en la ley de Moisés dice que apedremos a tales mujeres. 선생은 뭐라고 말해? Tú pues, ¿qué dices? 그렇게 말해. Eso fue lo que ellos dijeron. 손가락 땅에 걸씨 써요. Y Jesús escribía con su dedo en tierra. 너희 죄 없는 자가 먼저 이 자를 돌로 치라 그래. Y les dijo, el que esté libre de pecado sea el primero en lanzar la piedra. 사람도 여자를 돌로 치지 못. Ni una sola persona fue capaz de lanzar la 그런데 piedra. 예수님이 일어나셨어요. Y luego Jesús se puso de pie. 사람들은 양심의 가치가 보다 부끄러워서 하나 둘 돌을 버리고 도망을 갔어요. Culpados por su conciencia, dejaron caer la piedra y se apartaron de allí uno por uno. 예수님께서 그 여자와 단둘이 있었어요. Y solo quedaron la mujer y Jesús. 예수님께서 여자에게 물었습니다. Y Jesús le preguntó a ella, 여자 너를 고소하던 그들이 또 있느냐? Mujer, ¿dónde están los que te acusaban? 정죄한 자가 없느냐? ¿Ninguno te condenó? 여자가 말합니다. Y la mujer le dijo, 없습니다. Ninguno, Señor. 예수님께서 뭐라고 말씀? ¿Y qué fue lo que le respondió Jesús? 나도 너를 정죄하지 아니하노니 Ni yo te condeno. 가서 다시는 죄를 범치 말라. Vete y no peques más. 돌려보냈습니다. Y la despidió. 여자 죄를 씻어 주신 것입니다. Jesús lavó sus pecados 나도 너를 perfectamente. 정죄하지 않는 Ni yo te condeno. 죄를 범치 마라. Vete y no peques más. 여자는 죄 사함을 받아. Esta mujer recibió el perdón de los pecados. 저는 제가 19살 때 Cuando yo tenía 19 años, 정말 그때 우리 배고파 도둑질을 많이. teníamos mucha hambre por lo que cometí muchos robos. 친구들 모이면 가서 사과 따먹고 Al reunirme con mis amigos íbamos a robar manzanas del campo. 콩캐 먹고 También robábamos maníes para comérnoslo. Robábamos nabos también. 알았습니다. Realizábamos muchos 우리도 robos. 그렇게 했어요. Así era yo en aquel entonces. 어느 날 내가 요한복음 8장 가늠한 여자 이야기 읽으면 Pero un día leí sobre la mujer sorprendida en el adulterio del libro de San Juan. 생각을 했느냐면 Al leer esta historia 가늠한 pensé, 여자가 부러웠어. sentí envidia de la mujer adúltera. 그 가늠을 했지만 Aunque ella cometió 오랜만에 adulterio, 죽을 뻔했지만
estuvo a punto de morir apedreada, 분명히 죄 사함을 받고 ciertamente obtuvo el perdón del pecado. 예수님께 나도 너를 정죄하지 않는다고 분명히 말해. Y Jesús le dijo, ni yo te condeno. 여자는 죄 사함을 받은 겁니다. Esta mujer obtuvo el perdón del pecado. 나는 죄 사함을 못 받았어. Pero ¿por qué yo no he podido obtener el perdón del pecado? 너무너무 부러웠어. Sentía mucha envidia de aquella mujer. 나도 가늠하다 잡혀가 저래 한번 죄 사함 받았으면 좋겠다. ¿Cómo me gustaría ser sorprendido en el acto del adulterio para que también pueda recibir el perdón del pecado? Incluso llegué a pensar de esta forma, 난 그걸 잘 이해 못했어. pero no entendía cómo podía ser libre del 하나 pecado. 분명히 성경에서 알 수 있어. Pero algo del cual estaba seguro gracias a la Biblia 왔다가 죄 사함 받고 돌아. es que esta mujer llegó siendo pecadora y volvió siendo libre de 한 pecado. 번도 정확히 내 죄를 사해 본 적이 없어. Sin embargo, yo nunca había experimentado el perdón del pecado. 저는 가늠한 여자 이야기가 읽을 때마다 Y cada vez que leía la historia de la mujer adúltera, 가늠한 여자 참 부러웠어. sentía envidia de la mujer 내가 adúltera. 죄를 지었지만 Aunque ella cometió pecado, 죄 사함을 받았어. obtuvo el perdón del pecado. 내가 죄 사함을 받았다. Yo obtuve el perdón de mis pecados. 얼마나 행복하겠어. ¿Cuán feliz habrá sido ella? 주 예수 내 마음에 들어와 계신 후 사람 되고. Desde el día en el que Jesús mora en mi corazón, me convertí en una nueva persona. 찬송에 머리털보다도 더 많던 내 죄가 눈보다 더 희어졌네. Hay un himno que dice, mis pecados, las cuales eran muchos como la cantidad de mis cabellos, fueron emblanquecidos más que la blanca nieve. 예, 눈보다 더 희어졌네. Fueron emblanquecidos más que la blanca nieve. 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날. Y hay otro himno que dice, soy feliz, pues Jesús lavó mis pecados. 범이 나은같이 없어질 보배로 속죄함 받은 것 아니요. Y en otro himno dice, no recibí un perdón que pueda desaparecer como el oro o la plata de este mundo. 거룩한 하나님 어린 양 예수의 그 피로 속죄함 얻었네. Mediante la sangre del Cordero Jesús, Hijo del Santo Dios, obtuve el perdón del pecado. 죄 사함을 받지 못했으면서 Yo no había recibido el perdón del pecado, 우리 앞서간 선배들이 쓴 죄 사함 받고 부른 그 찬송을 노래로 불렀어. pero alababa a Dios con alabanzas escritas por los antiguos cristianos que recibieron la salvación. 찬송은 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날이니. Yo cantaba, soy feliz, pues Jesús lavó mis pecados. 죄 사함 받으면 그 노래 부르는 고통스러워. Para mí era un sufrimiento cantar este himno sin haber conocido el perdón del pecado. 가늠한 여자의 이야기를 성경 요한복음 8장에 기록했는데 Pero en Juan capítulo 8 la Biblia describe la historia de la mujer adúltera. 하나님 이거를 기록한 이유가 뭐? ¿Cuál fue la razón por la que Dios escribió este suceso en la Biblia? Para que al leer la Biblia 이 여자는 우리의 대명사라는 거죠. comprendamos que la mujer adúltera es una fiel imagen nuestra. 자, 이제 우리에게 해야 할 일을 대표적으로 가늠한 여자에게 하신 Y lo que Dios quiere hacer con nosotros lo hizo sobre la mujer adúltera en representación de nosotros. 가늠한 여자의 죄를 사했던 예수님은 Jesús, quien perdonó el pecado de la mujer adúltera, 가늠한 여자의 죄를 산 것과 똑같은 방법으로 내 죄도 사해. también perdonó mis pecados de la misma forma que lo hizo con la mujer adúltera. 저는 예수님을 내가 성경책에서 내 이름이 생명책에 기록된다는 이야기 들어요. Yo escuché que mi nombre quedaba grabado en el libro de la vida por Jesús. 근데 여러분 제가 정말 성경에서 내 이름을 찾아보래요. Pero por más que lo buscaba en la Biblia, en ninguna parte encontraba mi nombre. 요셉 목사님은 성경 이름 많이 나오고 Aunque el nombre del pastor José sí aparece muy a menudo en la 피터 Biblia, 이런 사람 많이 나오는데 Pedro y Juan son nombres que aparecen con frecuencia en la Biblia. 옥수인데 Pero mi nombre es Oksu. 옥수라는 말은 성경에 없었어요. Y en la Biblia no hay ningún nombre que se escriba de esta manera. 성경을 읽고 읽다가 성경책에서 내 이름을 발견했어요. Pero leyendo la Biblia finalmente encontré mi nombre. 요한계시록에 이제 그 생명사의 성의 그 기초석이 있는데 En el libro de Apocalipsis se describe sobre las piedras que se utilizaban como base del templo. 그 요한계시록 그 가운데서 옥수라고 하는 돌이 있었어요. Entre ellas había una piedra que se llama en coreano Oksu. 그 아주 깜짝 놀랐어요.
Cuando descubrí esto, quedé 내 impactado. 이름이 생명책에 기록됐다. Mira, mi nombre está escrito en el libro de la vida, 그렇게 dije. 기뻐했어. Me puse muy contento. 실제로 내 이름이 하늘나라 생명에 기록되지 않아. Pero aún así, mi nombre no estaba escrito en el libro de la vida que se encuentra en el reino de Dios. 뭘 느꼈느냐 하면 Y con el pasar del tiempo, 가늠한 여자를 세워서 어떻게 재산받는 이야기를 보여주시면서 al ver cómo Dios dio el perdón del pecado a la mujer adúltera, 죄가 어떻게 시는 그걸 가르치기 위해서 이 성경에 기록됐다는 사실을 알아. descubrí que la Biblia había sido escrita para enseñarnos cómo nuestros pecados habían sido limpiados. 그래서 예수님이 가늠한 여자에게 나도 너를 정죄하지 않는다 그랬어. Jesús le dijo a la mujer, ni yo te condeno. 예수님이 제 병자보 소자 네 죄 사함을 받았느라고 했어. Jesús dijo al joven enfermo, hijo, tus pecados han sido perdonados. 성경에 나오는 인물들 전부 다 우리의 대명. Cada personaje que aparece en la Biblia son nuestros 무슨 reflejos. 이야기냐? Eso significa 그 que 여자가 죄 사함 받은 아무것도 안 하고 예수님 그냥 죄를 씻어 주신 거예요. el hecho de que aquella mujer haya sido perdonada del pecado por Jesús sin haber hecho nada a cambio, 어떻게? 결국 ¿Cómo? 예수 십자가에 못 박혀 죽으십니다. fue posible mediante la muerte de Jesús en la cruz. 죄를 담당했기 때문에 Y ya que Jesús se hizo cargo del pecado 나도 너를 perfectamente, 정죄하지 않는다. Él le dijo, ni yo te 물론 condeno. 죽으시기 전이었지. Por supuesto que eso sucedió antes de su muerte, 죽으실 것이. pero ya que Él iba a morir de todas formas, le dijo, ni yo te condeno. 예수님이 가늠한 여자만 위해 죽은 것이 아니라 Y Jesús no solo murió por la mujer adúltera, 나도 위해 죽었기 때문에 debido a que también murió por mí. 가늠한 여자에게 정죄하지 않는다는 얘기 나한테 똑같이 하셨다. Cuando le dijo a la mujer, ni yo te condeno, también se refería a mí. 그자 예수님께 나도 너를 정죄하지 않는다고 했어. Jesús le dijo a la mujer, ni yo te condeno. 제가 지금 그 이야기 읽으면서 제가 놀라기 시작. Al leer esta palabra comencé a sorprenderme. 그러면 성경에보다 놀라운 것은 Lo sorprendente de leer la Biblia 내가 es 죄를 사해다 그렇게 기도하고 했. que por más que yo me había esmerado por orar para que perdonara mis pecados, comprendí que esa no era la forma 죄를 correcta. 사해 달라고 하는 게 아니고 No debía pedir a Dios por el perdón de mis pecados, 사해졌다는 것입니다. sino saber que ya mis pecados habían sido perdonados cuando murió 내 crucificado. 죄 때문에 죽으셨기 때문에 Ya que Jesús murió por mis pecados, 놀랍게 내 죄가 사해졌다는 놀라운 사실을 알아. comprendí la asombrosa verdad que mis pecados habían sido redimidos. 대명사다. Ah, entonces la mujer adúltera es el reflejo de mi ser. 이야기 내 이야기고 La historia de la mujer adúltera es mi 죄 historia. 사함을 받는 모든 이야기 내 이야기다. Y todas las historias sobre el perdón del pecado son mis historias. 죄를 사해 준 것처럼 De la misma forma en que Jesús perdonó el pecado de la mujer adúltera, 똑같이 사하셨다. Él perdonó nuestros pecados junto con el pecado de la mujer. 똑같이 예수는 사하셨다. Exactamente de la misma forma Jesús perdonó mi 얼마나 pecado. 놀라운지 모르겠다. Es un suceso sorprendente. 내가 예수 내 죄 사했다는 이야기를 많이 하면 내 죄 사했다고 못 믿었구나. 사탄이 Por más que Jesús había dicho que había perdonado mi pecado, yo no pude creerlo porque estaba engañado por Satanás. 그래 맞아. Sí, es 내 cierto. 죄를 씻은 게 사실이야. Es verdad que Jesús perdonó mis pecados. 눈이 떠지. En ese momento mis ojos comenzaron a abrirse. Al leer la Biblia, 내 죄가 사해진 게 확실하고. el perdón de mis pecados se describía con certeza. 로마서 뭘 합니까? ¿Qué es lo que dice el libro de Romanos? 율법 외에 하나님의 한 의가 나타났어. Pero ahora, aparte de la ley, se ha manifestado la justicia de Dios, 곧 그 율법과 선지자 증거를 받은 거예요. testificada por la ley y por los 곧 profetas. 예수 그리스도 믿음으로 말미암아 모든 사람에게 미치는 의인이 La justicia de Dios por medio de la fe en Jesucristo para todos los que creen en Él, 차별이 없는. porque no hay diferencia. 예수 그리스도를 믿음으로 말미암아 모든 사람에게 미치는 의인이 La justicia de Dios por medio de la fe en Jesucristo para todos los que creen en Él. 예수님을 믿음으로 의를 내가 받았다. Mediante la fe en Jesús, obtuvimos la justicia. 의롭다고 하셨고 Jesús dijo que somos 죄를 justos, 사했다고 하신 그 사실을 믿었다. y esto quiere decir que creímos que Él redimió nuestros 우리 pecados. 죄는 2000년 전 예수 십자가에 못 박혀주고 그때 우리 죄가 다 사해지. Nuestros pecados fueron perdonados hace 2000 años con la crucifixión de Jesús. 영원히 씻어졌다고. Nuestros pecados fueron limpiados por la eternidad. 예수는 그 피를 하늘나라 영원한 성전에 갖다 피를 뿌리. Y al esparcir su sangre en el altar del tabernáculo eternal, 영원히 죄가 사해지. nuestros pecados fueron redimidos para siempre. 9장 12절에
En el libro de Hebreos 9, versículo 12, 염소와 송아지로 필요하네요. y no por sangre de machos cabríos y de 오직 becerros, 자기 피, sino por su propia sangre, 영원한 속죄를 이루었다고 성경은 entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiéndolo obtenido eterna redención. 말씀입니다. Esto es palabra de Dios, de la Biblia. No son palabras del pastor Oxopar. 못 박혀 죽으시면 Cuando Jesús murió crucificado, 영원한 속죄를 이루었기 trajo la eterna redención, 때문에 하나님 나를 보고 의롭다고 하죠. y por eso me llama justificado. 8장에 뭐라 하십니까? ¿Qué es lo que dice Romanos capítulo 그런데 8? 이래도 우리가 무슨 말하리요? ¿Qué pues diremos a esto? 의롭다 하신 이는 하나님이시. Si Dios es quien justifica, ¿quién acusará a los escogidos de Dios? 하나님이 의롭다 하셨는데 Si Dios es quien justifica, 하나님이 의롭다고 이야기합니다. Dios nos dice que somos 로마 justos. 3장 24절도 그렇게 합니다. Lo mismo dice Romanos capítulo 3, versículo 24. 구속으로 말미암아 Siendo justificados gratuitamente por su 하나님은 gracia, 값없이 의롭다 하심을 얻. mediante la redención que es en Cristo Jesús. Amén. 할렐루야. Aleluya. 님을 찬양합니다. Alabado sea el Señor. 자, 못 박혀 죽으시면서 Al morir Jesús crucificado, 모든 죄가 깨끗이 씻어져. todos nuestros pecados fueron limpiados 의롭다 하죠. y Dios nos llamó 자, 이제 우리 justos. 생각을 믿지 말고 Dejemos de confiar en nuestros 뭐 pensamientos. 어떤 뜨끔하거나 어떤 마음의 감정을 보려고 하지. No intentemos recibir un fuego, un calor o tener algún sentimiento especial, 아무 감정이 없을지라 ya que por más que no tuviéramos ningún sentimiento, la palabra de Dios dice 의롭다고 하십니다. que somos justificados 예수의 보혈로 말미암아 mediante la sangre de 내 Jesucristo. 모든 죄가 씻어져서 Todos nuestros pecados fueron limpiados y es por eso que Dios nos llama justificados. Se los vuelvo a decir. 나도 너를 정죄하지 않는다고 했다. Cuando Jesús le dijo a la mujer adúltera, ni yo te condeno, 가늠한 여자 우리의 대명. la mujer adúltera fue nuestro 예수님께 representante. 우리 일일이 뭐 옥수, 조셉, 누구 죄 사했다 그렇게 말할 수. Jesús no podía nombrar a todos diciendo Oxu, o Joseph, fulano, mengano. 그래서 가늠한 여자가 나도 너를 정죄하지 않는다. Es por eso que Jesús le dijo a la mujer adúltera, ni yo te 가늠한 여자는 condeno. 우리의 대명사. Ella es nuestra 우리에게 representante. 나도 너를 정죄하지 않는다는 이야기를 해야 할 예수님이 Jesús, quien debió decirnos a nosotros, ni yo te 지구에 있는 condeno. 사람 이름은 다 넣을 수가 없으니까. Sería imposible agregar los nombres de todos los seres humanos en la Biblia. Es por eso que le dijo a esta mujer, ni yo te condeno. 다 사하셨다는 거예요. Eso quiere decir que todos nuestros pecados fueron perdonados. 말씀을 믿어. Debemos creer en la palabra de Dios, desechando las 그러면 emociones. 정말 복된 삶을 살. Entonces ustedes podrán vivir una vida bendita. 감사합니다. Muchas gracias.